Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Дэбес палъёсын тудвулы луыса бадӟым шуэрес учыръёс кемалась ӧй вал ни. Кыӵе мылкыдын возьмало тулысэз ёросын улӥсьёс туннэ? Та возьматонамы. Наукае нырысетӥ вамышъёс. Школаын дышетскисьёс пӧлын кылтодонъя, литература тодосъя, калык кылосъя но шаертодонъя конкурслэн берпуметӥ люкетэз ортчиз. Южтолэзьлэн кутсконаз Москваын аспӧртэм адӟытон усьтӥськоз. Отын нырысетӥ дунневыл ожын пленэ сюрем удмуртъёслэн но комиослэн гожтэм куараоссы чузъяськозы. Туннэ Удмуртиысь делегация Элькун тӧро Александр Соловьёв кивалтэм улсын Сочиын ортчись форумын ужзэ азьланьтӥз. Кыкетӥ нуналаз улосвылмылы кулэ луись пӧртэм тупанкылъёс юнматэмын. Кызьы пусйим вал ни, тупанкыл стратегия кичӧлтонъёсъя агентстволэн гожтэмын, со элькунэ инвестициосты кыскыны юрттоз. Озьы ик тупанкыл Почта банк огазеяськонэн юнматэмын. Али солэн кивалтӥсьёсыз но Удмуртиысь делегация шаерамы мер но экономика проектъёсты кылдытон но улонэ пыӵатон сярысь вераськонъёс нуо. Форумлэн йылпумъян люкетаз Россиысь улос тӧроосын бюджет куспо политикая кенешон ортчытоз премьер-министр Дмитрий Медведев. Коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс лэсьтӥськон удысын ӧз шӧдӥське. Миым элькунамы 650 сюрс квадрат метрлэсь ятыр улонни пуктэмын. Валля арын сярысь со кӧнялы ке тросгес. Туннэ журналистъёсын пумиськылыку лэсьтӥськон удыслэн кылем арын ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз но туэлы быдэстыны чаклам ужпумъёсты шараяз элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министр Иван Новиков. Лэсьтӥськон удыс улонниос ӝутон улсын азинске, шуиз Иван Новиков. Угось выль объектъёс пӧлысь бадӟым люкетэз ӵапак улон юртъёс луо. Егитъёслы квартира программа быдэсъяськем улсын гинэ 580-лэсь ятыр семья корка пырон ортчытӥз. Солы элькун бюджетысь 126 миллион манет коньдон уже кутэмын. Туэ та программая ик элькун бюджетысь 150 миллион манет пала уксё висъяны чакламын. Соин валче 590 егит семья выль квартира басьтыны быгатоз. Улонниос «Жилище» но мукет программаос быдэсъяськем улсын но пуктӥсько. Кылем аръёсын ӵошатыса, му сокем зол кынмемын ӧвӧл. Со шунасьлымылы пыӵаны уз люкеты. Нош со дыре ик усем мамыклэн мускытэз туж бадӟым. Лымы шуак шунаны кутскиз ке, нош со туэ эсэпезлэсь мултэс усиз, муэ пыӵаса уз вутты. Соин матэктӥсь тудву кошкон вакыт пумысен сюлмаськон вань. Кыӵе мылкыдын возьмало тулысэз Дэбес ёросын улӥсьёс, тодӥз Анастасия Тутаева. Галина Роготнева 12-тӥ толсурез тодаз вае. Соку вӧзысьтыз корка ӝуаз. Бервылъёсыз тулыс но сюлмаськытозы на, шуэ. Юрт сутскиз татын. Таре солэн вуэз, и отын донгемын, ну, кызьы шуод, чага мар-а шуод, чтобы медам со ву бия вал. Таре со обязательно прорвать кароз, со ву, чё ву бызёз тати. Ещё мынам коркам как раз, мынам туж уно лыни местын корке, и отчы вуэз затопит. Сюлмаськытоз туэ тудву но. Лымы шоры учкыса, амалтэк 1979-тӥ ар тодэ лыктэ, вера кышномурт. До 1 мая пыр лымы кылиз. 1, 2 мая как плюсовой луиз 20 градусов, дак ву нуналскын лымы шунаса быриз нунал кыкскын. Сюрес вамен выжоно вал, мон как раз почтаын улылӥ соку. И со сюресэз чисто прорвать кариз, ну, зол курадӟизы колхоз соку, зол курадӟиз. Соку шуэрес югдур кезьытъёс сэрен кылдӥз. Лымы трос ӧй вал, нош музъем ӟырт кынмемын. Ву музъеме пыӵаны ӧз вормы. Туэ му шорлыдын 18 сантиметр пала кынмемын. Со трос ӧвӧл, но лымы укыр трос, интыен-интыен 70 сантиметрлэсь ӝужыт. Тужгес но трос Эгра палъёсын. Со сяна лымын мускытэз но уно, элькунмыя 146 миллиметр. Шунан резко та кутскиз ке, сюресъёс но непроезжаесь луозы, и нокытчы но ми ум быгатэ пырыны. Со сяна, адями, калыкен вераськиськом липетъёсты сузяно шуыса. Малы ке шуоно, лымы али милям секыт, кот куашкан липетъёс быгато. Дэбес палъёсын тудвулы луыса бадӟым шуэрес учыръёс кемалась ӧй вал ни. Туэ но тулысэз ӟеч ортчытыны кулэ, валэкто ӧнерчиос. Основная река у нас протекает, это Чепца. Деревня Ворни, там у нас попадает два дома. Стараемся минимизировать последствия, чтобы вода не задела дома. Риск ещё есть, конечно, река Дебёска, которая в самих, в селе Дебёсы находится. Проводим распиловку, очищение берега, взрывные работы, чтобы вода не выходила с берегов. Тудвуэз пумитаны али элькунысьтымы вань ёросъёсын пыр-поч дасяськон ужъёс мыно. Со понна оглом 40 миллион манет висъямын. Али водохранилищеосысь вуосты лэзё ни. Нырысетӥ оштолэзёзь Ижкарысь, Воткаысь, Камбаркаысь но Пудэмысь тыметъёсысь вуосты ог метрлы лэзьыны чакламын. Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Курсантъёс, кадетъёс, колледжъёсысь студентъёс но дышетӥсьёс туннэ Кун Кенешысь депутатъёсын, мер огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёсынызы но пӧртэм ожъёсысь ветеранъёсын пумиськылӥзы. Кун Кенешын «Урок мужества» ортчиз. Вань сыӵе ӧнер — вордскем шаерез утьыны, сыӵе темаез вал пумиськонлэн. Али дышетскись пиналъёслы пӧртэм ожъёсы пыриськем ветеранъёслэн ӟеч ужъёссы адӟем карымон луыны кулэ. Оло, азьпалан соос ожгар ӧнере сюрес люкозы. Туала вакытэз ганяк уд шуы, куке отын я татын пумитъяськонъёс кылдо, шуэ Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Таӵе пумиськонъёс егитъёслэсь патриот луон мылкыдзэс ӝутыны юрттозы. Кулэ пиналъёсты валэктыны, вераны, что кызьы со сыӵе туннэ югыт инбам сётӥськиз, кыӵе солы жертваос лэсьтэмын. И азьланяз но, чтобы тазьы ик мед луозы вуоно поколениос умой тупаса, кулэ, наверно, чтобы мед луоз надёжный армия и надёжный тыл. Наукая нырысетӥ вамышъёс. Школаын дышетскисьёс пӧлын кылтодонъя, литература тодосъя, калык кылосъя но шаер тодонъя конкурслэн берпуметӥ люкетэз ортчиз. Вожвылъяськонэз сизьыметӥ арзэ ни радъяз Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя, журналистикая но финно-угроведения институт. Наука удысэ нырысетӥ вамышъёс лэсьтӥсьёслэн ужъёсынызы тодматскыны вуылӥз Юргис Алексеев. Мон асме шудо адямиен лыдъясько, малы ке шуоно мон удмурт, чыжы-выжые но удмурт, улӥсько удмурт гуртын, данъяськисько аслам гуртэным но улосэным. Руфина Егорова Татарстанысь Кукмор ёросысь вуиз. Со Лельвиж гуртысьтыз ӟечыранэн герӟаськем йылолъёсты эскериз. Коркам пукыку кылӥ ӵужанаелэсь но ӵужатаелэсь азьло пинал дырзэс вераськемзэс. И мыным туж тунсыко потӥз соослэн пинал дырзы, кызьы со ортчем, кыӵе йылолъёс луыллям соку. Мон соослэсь юалляськоно кариськи, соин та уже кутсконо кари. Алнаш ёросысь Туймыйыл школаысь Анастасия Антонова Геннадий Красильниковлэн «Вуж юрт» повестезъя эскеронъёс лэсьтӥз. Малы валтӥсь геройёс шудо ӧз луэ. Куинь лыдпус пыр ми учким со произведениез. Кык укнозы соослэн вал урам палазы, нош куинь укнозы гидкуазь палазы, ӝужыт капка сьӧрын. Соин ик со ӝужыт капка сьӧрын кадь, со шудзы ватӥськиз кадь. Наукая ӵушаськонлэн берпуметӥ люкетаз 60-лэсь уно пиналъёс пыриськизы. Удмуртиысь пӧртэм ёросъёсысь, озьы ик Башкортостанысь но Татарстанысь. Тросэз понна финалэ шедён но бадӟым вормон ини. Угось со понна трос эскеронъёс лэсьтоно луиз. Нош вормисе потӥсьёсты трос капчиятонъёс витё. Плюсэз та конкурслэн, кинъёс пыриськизы, татчы лыктыса соос уже со исследованизэс азьланьто и дышетсконзэс быдтыку гожто соя дипломный уж. То есть соослы уже капчигес тема но быръыны, руководитель но быръыны. И кыкетӥез плюс, вормисьёс, кинъёс ми доры пырозы, соослы дополнительный балл. Конференциын вормисе потэмъёслэн наукая ужъёсынызы тодматскыны луоз ини матысь дыре но. Соос студентъёслэн наукая конференциязы пыриськозы. Юргис Алексеев, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵапак та нуналэ, 28-тӥ тулыспалэ, 1926-тӥ арын Кузебай Герд но Трокай Борисов кичӧлтэм улсын «Кенеш» журналлэн нырысетӥез номерез потӥз. Соку издание удмурт автономи кылдэм дырысен вить ар тырмонлы аспӧртэм кузьым луиз. Кузебай Герд но Трокай Борисов азязы бадӟым но кулэ ужпум пуктӥзы: журнал котыре литература удысэ вамыш лэсьтэмъёсты люканы, гожъяськыны мылкыд карисьёсты но со ӧре кыскыны, удмурт кыллы но калык сямъёслы яратон пыӵатыны. Туннэ но редакциын ужасьёс тыршо со ужез азьланьтыны. Ӵапак журналлэн бамъёсыз вылын азьвыл сямен туннэ но печатласько удмурт литератураысь тодмо но али кутскись гожъяськисьёс. Соос ужазы куто пӧртэм жанръёсты. Журналлэн валтӥсь ужпумез чеберлыко литература кылэз утён луэ. Туж тросэз авторъёсмы ӟуч калькаосъя гожъясько ни, кызьы шуиськом, суро-пожо. Тӥни сыӵе литература журнал утьыны кадь кулэ со кылэз, чеберлыко кылэз, малы ке шуоно литература со ик вань чеберлыко кыл. Пленысь берыктэм кырӟанъёс. Тазьы нимама адӟытон усьтӥськоз Москваын южтолэзьлэн кутсконаз. Пуштросэз адӟытонлэн нимаз. Выставкаын нырысетӥ дунневыл ожын пленэ сюрем удмуртъёслэн но комиослэн гожтэм куараоссы чузъяськозы. Возьматэмын луозы фольклоръя но лингвистикая печатлам материалъёс. Нырысетӥ дунневыл ож вакытэ пленэ сюрем удмуртъёслэсь чыжы-выжыоссэс шедьтыны тыршизы милемын ӵош ужась эшъёсмы но. Соос дасязы «Кто мы» программа улсын «Голоса из прошлого» передачаез. Кыӵе гинэ мылкыдъёсын ӧм пумиське, шуо программаез кылдытон бордын ужасьёс. Тужгес бугыртӥсез — пересь песятайзылэсь улэп куаразэ кылэм бӧрсьы бамвылтӥ васькись шумпотон синкылиос. Ижевской заводысь вумурт потэм но базаретӥ юмшан кутскем. Собере сое одӥг адями тодмам. Ижкар тыметысь вумурт сярысь выжыкылэз вера Кузьма Пушин. Куараез гожтэмын 1916-тӥ арын. Сярчи гуртысь воргорон нырысетӥ дунневыл ож вакытэ пленэ Германиысь Хемниц лагере сюре. Татын ик солэсь куаразэ но гожтыса кельто. Та вакытлы Берлинысь кык архивъёсын 17 удмуртъёслэн куараоссы гожтыса кельтэмын. Нош эшшо но тросгес соос гожтэмын вал Австро-Венгриын. Австро-Венгриын гожтэмын вал 30 удмуртъёс. Соос луо вал в основном лагерь Кенермезо. Со Эстергом гурт дорын. Нош али фонограмм архивын кылиз только тямыс записьёс, гожтэмъёс. Только тямыс. Вот мукетыз соос валик ик гожтыса, соос ужало вал соин, а трос кылзыса со тӥяське ини. Так что али, асьмелэн али кылемын только вот тямыс гинэ. Виктор Денисов пусъе: тужгес но трос удмуртъёсын ужаз Бернат Мункачи. Та тодмо тодосчилэн вань информантъёсын ужамез бадӟым книгаен поттэмын вал. Со фольклоръя но лингвистикая дунъяны луонтэм материал. Это удмуртские песни, сказания, легенды, записанные, как вы видите, латиницей, удмуртский язык латиницей с переводом на немецкий язык. Здесь же есть фотография основных информантов Берната Мункачи, с которыми он работал в ходе своих поездок в лагерь. Но что интересно, Бернат Мункачи сам поселился в этом лагере для того, чтобы жить и работать вместе с этими военнопленными. Туспуктэмын туала Удмуртиысь, Башкириысь, Татариысь удмуртъёс. Тодосчиослэн ужзылы луыса, пересь песятайзэ шедьтэм сяна, чыжы-выжы луэмзэс тодӥзы Башкириын. Синкылиоссэ ӧз ваты Брангуртысь Ольга Туктарева, солы ивортӥзы пересь песятайзылэн выныз сярысь. Чётко ваньмыз уг кылӥськы но. Кудӟо сон соин марымез тау шуо соослы. Та шараям куараос али Венаысь тодосъя академиын но Венгриысь йӧскалык архивын утисько. Асьме тодосчиос огкыл шедьтӥзы ни, одно ик поттэмын луоз огъя бадӟым уж, нош бордаз ватсалозы ортчем дауръёсысь куараосты. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спорт удысысь. Туннэ Ижкарын пиналъёслэн шахматэн шудонъя «Белая ладья» нимо Россия ӵошатсконъёссы кутскизы. Визьзэс сынаны куать ёросъёсысь но каръёсысь 10 командаос пырисько. Устоосыз пӧлы шедён понна нюръясько Красногорск ёросысь пиналъёс но. Якшур-Бӧдьяын ортчем гурт шудонъёсын соос кыкетӥ луизы. Шахмат уно пиналъёсты быгатэ бордаз кыскыны. Шахматы со юнлек умой, интересный шудон. Пиналъёс, если кутско ни шудыны, соосты уже ни но кызьы но дугдытыны уг ни лу. И соос уже мыно умой самой, и со ӟеч луэ, если ветло соос на соревнование. Ӵошатсконъёс 2-тӥ южтолэзёзь луозы. Мукет нуналаз ини тренерзы Геннадий Мартынов Красногорскысь но Глазов ёросысь пони но нылпи юртъёсысь пиналъёсын ӵош Сочие мыноз. Отын шахматэн шудонлэн финалэз ортчоз. Таин туннэ ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.